Varstu hræddur? Ég ætla myndi að deyja. Alltaf. Viltu ekki prófa það? Þetta. Eigum að prófa það? Þór heima? Nei, ég held hann að fara til betu. Allt í lagi? Já. Viltu koma inn og bíða eftir honum? Hérna. Leðilegt að krakkarnir hafi séð myndina. Það skiptir engu. Kristján, ekki misskilja mig. Ég meina þetta vel. En væri samkynniður, þá væri það allt í lagi. Kristján. Kristján! Kristján, ég meinti þetta ekki illa. Thank you.
Hún séu snjóin úti. Jú. Þetta er sérstakur dagur í dag. Trúis ekki. Veturinn er kom. Farðu heim, Þór. Mamma henni er að leita þær. Slepptu mér! Láttu mig vera! Kristján lenti í slysi í nótt. Mamma fluttur til Reykjavíkur. Var allt að lægi með hann? Ég veit það ekki. Ég vona það. Hann er sterkur strákur. Af hverju veistu það ekki? Ertu ekki búin að athuga það? Það veit enginn neitt. Hann er slysi, mamma. Það veit engi fyrir víst. Mamma? Hvernig slýsir mamma? Það er haldið að
að Kristján hafi reynt að fremja sjálfsmorð. Ég skil þetta ekki. Eina sem við getum gert er að senda honum fallegar hugsanir.